Yn ymlawenhau. We rejoice yn y mesur o gydweithrediad wrth gyfyngu arfau. In the cooperation of limiting armaments. Wrth roi terfyn ar y traffig ffiaidd mewn merched a phlant. To put an end to the detestable trade of women and children. Ac ymgyrchu yn erbyn masnach mewn opiwm a chyffuriau gwenwynig eraill. With faith in that which God sees right to hand down to the, To the generations generations that come after us, the proud heritage of a warless world. I drosglwyddo i'r cenedlaethau a ddaw ar ein hôl. Etifeddiaeth anrhydeddus, byd heb ryfel. So obviously, this was all planted here for show. For effect. The island, 7 miles offshore, all this debris, planted here as a publicity stunt. Rydyn ni'n rhedeg allan o amser. But things do wash up on the beaches here. Wel, i ni'n mynd i gau'r traeth beth bynnag. Can you move off the beach now? Pam ei bod ni dal i gredu a gallwn ni prynu ein ffordd allan. It's time to wake up. It's time to make change. Yr wylan wen, a'r lanw di oer, ein lliw ag eirin.